Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, anda wen-id-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ i d-ɣriɣ di internet, akken twalfem, ttawiɣ-d akka i tikkelt ar tayeḍ tiqsiḍin yesɛan lmeɛna i d-ittilin, i d-ttawin di internet, s trumit, s taɛrabt, s teglizit, cwiya kan. Mais quand même, nezmer ad nɣer ciṭuḥ. Donc, ad tt-id-nerr ar teqbaylit. D acu-tt teqsiṭ-akini? Nnan-ak, cciṭan ad t-inɛel Ṛebbi, yiwen ubrid, ijmeɛ-d arraw-is, yenna-yas: "Aya, nruḥ ad nɛiwdet amkan, aṭas i neqqim deg umkan-akini." Dɣa, ikker-d yiwen gar warraw-is, yenna-yas: "Nekk ur ttruḥuɣ ara, ay ma rwiɣ tafamilt-ina n dihina, tawacult-ina izedɣen dihina," yenna-yas, "ay ma rwiɣ-tt, umbeɛd ma tebɣam ad nruḥ, ad nruḥ." Dɣa iruḥ, yenna-yas: "Ruḥ xdem i ccɣel-ik, tuɣaleḍ-d, ad nerḥel, ad nruḥ, ad nbeddel amkan." Iruḥ winna, yewweḍ ar wexxam-nni, d axxam ifellaḥen akkagi, yufa yiwet n tmeṭṭut tetteẓẓeg-d tafunast, tafunast-nni cudden-tt ar yiwen upiki, aqcic d amecṭuḥ yeqqim ar tama akkagi, rrif n yemma-s, dɣa iruḥ cciṭan-nni, ad inɛel Ṛebbi, yekkes-d lxiḍ i s icudd tfunast-nni ar ipiki. Umbeɛd apiki-nni yeṭṭef-it-id, iḍegger-it akka mebɛid, dɣa yexdem ṣṣut, yeṭṭerḍeq ipiki-nni, tafunast-nni yeffeɣ-itt leɛqel, texleɛ, tewwet s iqejjaren-is, yiwen ar da, yiwen ar da, tewwet tameṭṭut-nni, tesɣeḍel-itt, tesɣeḍel-as ayefki, ma d mmi-s-nni tewwet-it, telḥeq-it deg uqerruy, tenɣa-t. Tameṭṭut yeffeɣ-itt leɛqel, tekker ar mmi-s, tufa-t dayen tdewwex-it, yettmettat. A sidi, teṭṭef-d yiwen ujenwi sɛan-t deg uxxam, truḥ terfed-it-id, tewwet tafunast-nni, tenɣa-tt. Almuhim, yekker uherwel deg uxxam-nni, ata yuzzel-d bab n uxxam, yewweḍ-d, yufa-d tameṭṭut-is akken i teɣli ar lqaɛa, mmi-s diɣenni yettmettat ad yemmet, ma d, amek i s-qqaren, d tafunast-nni diɣenni tenɣa-tt tmeṭṭut-is. Dɣa yezɛef, yenna-yas: "Briɣ-am", iḍegger tameṭṭut-is, iḍegger tameṭṭut-is. Tinna truḥ s imeṭṭawen, tewweḍ ar taddart-is, tewweḍ ar imawlan-is, teḥka-yasen d acu yeḍran, ana takit. Umbeɛd walan iḍlem-itt, at taddart-nni uzzlen-d akken ma llan, wwḍen, ruḥen-d ar bab n uxxam-nni, s ayen i txedmeḍ lbaṭel ɣef tɛeggalt-agi-nneɣ. Lmuhim, tekker yiwen uherwel ur yettkemmil, lhemm irennu. Umbeɛd, cciṭan-nni, ad t-inɛel Ṛebbi, iruḥ ar imawlan-is, iruḥ ar baba-s d waytma-s. Baba-s-nni iwala tekker lherwel i taddart-nni anda iruḥ mmi-s, yenna-yas: "D acu i txedmeḍ akka bac tessekreḍ akk, terwiḍ tawacult-ina?" Yenna-yas: "Ulac acu i xedmeɣ." Yenna-yas: "Fsiɣ-as-id i tfunast, tafunast texdem akka, kemmel, kemmel." Ha-t-a, yenna-yas: "Ur xdimeɣ walu, d cced kan i d-kkseɣ i tfunast." Takini d lmeɛna, wi bɣan ad tt-ifhem, belli tiswiɛin llan kra n leɛbad am ccwaṭen. Mačči ad yexdem kac ḥaǧa, ticcuṭra tameqqrant ara d-ibinen. Ad yexdem kan azal n tmes-nni ara yecɛel akkenni, ad tekker, wiyiḍ ad tt-awin, bnadem ad tt-yawi. Donc, cciṭan, tiswiɛin d bnadem, ad yecɛel times kan akka d tamecṭuḥt, ad s-yini: "Ulac, ur xdimeɣ walu, xedmeɣ kan akka lḥaǧa d tamecṭuḥt." Mi d lhemm-nni amecṭuḥ, d winna i d-ittawin iɣeblan imeqqranen, axaṭer d netta ara d-isekkren lehmum, win ɣer win, alamma teqqel teqsiṭ d tameqqrant. C'est pour ça, yiwen bnadem imi ara yexdem kra, ilaq ama d tamecṭuḥt, ama d tameqqrant, ad yesteqsi iman-is, ad s-yini: "Ma ur ttḍurruɣ ara lɣir, ma ur d-ssekkareɣ ara ccwal, ma ur xeddmeɣ ara ayen n diri, s wayakini ara xedmeɣ akka. Bdu-tt deg usṭasyuni, di tenhert deg ubrid, di lbiɛ u ccra, ruḥ akken, ruḥ akken. Voilà, d taxsiṭ i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ, bac ad nettmeyyiz, ad nettarra lmizan i kul ḥaǧa, bac ur nɣeṭṭel ara, ur nettɣalaḍ ara, xaṭer mulac nettcabi cciṭan, ad t-inɛel Rebbi. Voilà, ad ɣ-ibɛed Rebbi fell-as, wa ad t-ibɛed Rebbi fell-awen. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat. Tagi d lmuziga n yiwen uḥbib, anaẓur ameqqran, Yidir Belayli. Tanemmirt-nwen, ar tufat.